Phai tongnai 8 August salmario hasteni panchayat vote. A vote no bwskango toniwi kokti salni simi dal bidal hangkoro BJP ni batanai rok panchayat, panchayat somiti tei hangkor porishod ni batanai rokno twi achuk laimung khlai tongkha Pradesh BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Tangsalo bo Kodamtola Kurti Community Hall o kaisa achuk laimung khlaikha. Kodamtola Mondol ni luajimung bai songsai rwjakha BJP bodol ni batanai rokno twiwi kok salaimung panda. Aboni logi kebengnai bodol ni pillaimung bobo hai wngwi tongkha, abono twiwi bo swngwi naikha. Achuk laimungo phai kokthum thumnaini bwskango haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee kok silchamung khlaigwi sakha, kebengnai bodol rok habano deramungo khiklainani nai tongkha. Kebengnai bodol rok vote ni pillaimungo thangwi sawi tongkha, chongmario kwplai wngkhe nangkukmani manwi khwnwi ni dam komwi riwi rinai. BJP ni naikolmungo tabukni hapang bisi 6 ni jorao hasteni minority thaio samung khlainai rokno 7% kwbang wngkha. Minority thaini lukurokni kok uansugwi ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi ni naikolmungo kendriyo hapang tei Doctor Manik Saha ni naikolmungo haste hapang samung khlai tongkha. CPM এর সময় 0.5%, অর্থাৎ 200 জন সরকারি কর্মচারীর মধ্যে একজন মুসলিম সরকারি কর্মচারী ছিল। আর আমাদের সরকার আসার পর, বিজেপি সরকার আসার পর, এই 6 বছরের সরকারে 7% মুসলিম সরকারি কর্মচারী এবং মুসলিম টিসিএস অফিসার, তাদেরকে সেখানে দেওয়া হয়েছে। অর্থাৎ এই যে মুসলিম সম্প্রদায়ের যে শিক্ষার মানই হোক, সামাজিক মানই হোক, আর্থিক মানই হোক, তাকে উজ্জ্বল করার, তাকে ডেভেলপ করার জন্য আমাদের সরকার, আমাদের মোদিজি সরকার, আমাদের রাজ্যের সরকার সেই প্রচেষ্টা করছে। তা কাজেই সাম্প্রদায়িক সুরসুরি দিয়ে আর রাজনীতি করা যায় না। মানুষ বুঝে গেছে, মানুষ চায় ডেভেলপমেন্ট, মানুষ চায় উন্নয়ন, মানুষ চায় রাস্তাঘাট কবে হবে, মানুষ চায় ভালো চিকিৎসা পরিষেবা, মানুষ চায় ভালো জল, মানুষ চায় ভালো শিক্ষার ব্যবস্থা। সেগুলির দিকে মানুষ এখন নজর দিচ্ছে। আর ওই কংগ্রেস কমিউনিস্টরা এখনও সেই সাম্প্রদায়িক সুরসুরি আর আবোল তাবোল মিথ্যা প্রচার করে ভারতীয় জনতা পার্টি অর্থাৎ শাসক দলকে হেয় প্রতিপন্ন করার চেষ্টা করছে। আগামী পঞ্চায়েত নির্বাচনে 8ই আগস্ট তার উপযুক্ত জবাব আমাদের রাজ্যের জনগণ তাদেরকে দিয়ে দেবে। Satai kwlaio je panchayat vote no bwskango toniwi kokti salo Dolai, North Tripura hangkor tei Unakoti hangkorni dal bidal thaio achuk laimung khlaikha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. Tangsalo Kodamtola o teisa achuk laimung khlaikha haste BJP ni achukphang. Bureau Report, Kok Khorang.